Kolumbika hanai Dipok Entertainment YouTube channel takte buksong tini hain hai phabi ko a takte buksong belai kai gorto bonno kok tini ni kok khai duita topic tongai aisa Indra sarkaro tamungui tong Delhi sarkaro te kaisa chini Tripura ni bru riang rok to yo YouTuber rok je tabuk boal khai to ni mani borok riang bai riang no mane separate khayoi divide khai to man no tu yang kok sanai o kok sanan sikang no rok ane o video no kisa like subscribe te bell icon click khadi dita hute buksong te share khadi jeman sak jot to lokorono unugo inani bagoi chaitok dita hute buksong bell icon nangkung mani kok sanai norok ni comment rok belai no kaham phayuta hute buksong kok khai haisi prothom Tripura ni kok no sanai Tripura o je tabuk nini purbo ason phasingo besirbag Kanchanpur site o chini bru riang rok gondas toisa hoite ini ampasa site ni komongma borok je chini Rajendra riang takuk CPM ni ngui candidate bu samani Lok Sabha election no abno tuimang balai ke chorsa anglai tonglai kha sini te kaisa BJP Tripura mo thangui je bu samani criticizing de Burma bono khai kok borok maya kok wanji bu maya sin Tripura saya satis gorosi tongo a bising sabo ST kurito tu ST sito busa phayo obo hairak tui kebeng laiman no ang sanan nayo obo wanji ni chukli tanadi ta hokte buksong please norno ang sanai ta khokte bukuksong je 4-5 jona YouTuber tong norok obo hai videos ramai orok ni bokhrogo brainwash ta khadi tam kai sung 19 tribe 20 tribe ni tongman Tripura sa jot tosi thangsa mangranai sung yok na ni sinangranai norok bu yok nai sung yok khaino norok bu yok nai 19 tribe ni Tripura sa yok khaino norok bu yok khable ta huk tam ni bagai asuk wan jakba aboni baguino amsuk kai dibaita khaisidi noroni riang bosong ni takuk rongno sawu noroni YouTuber rok bondo khaidi hnui bondo khaidi judin chalo khaina kai chalo khaidi no je sason susun khai tongmani o hawo phayoi legal babe fatarhani 10 phayoi sungno sason khai to phaimani obon hoite mukti nani okok rok message ka hamridi Tripura ni pungbara 19 tribe ni Tripura sarong obo hai message rima khai belai sika ham ta hokte buksong kentu riang buruni bisingun norok debate khailayoi bono ri butta ridi Rajendra riang no si bud ridi rok ni sawlai mani criticizing de mano butta ridi ni samane abo belai keno sini borong ni bagoi abo hamia message sogoyo please norona ang sanai norok obo hai sal keno gurbai rok ni kutuk layoi abole gurbai ni leader rokse sini riang ole mantri bu kurui MP bu kurui sini riang ni kok sanan nangan rok ni nok je okroko gupor dai tomon abo hai kuno ko ya ni criticizing de bu norni riang buruni somesana tui sanai bubagaraj ni bising tui si joto kiso sajang nai ta hukte buksong norno 97 ni simi 2021 jarani settlement rinai si bubagara ble hai ke tamne asugwan jagi tong bata hokte buksong norok abo hai sayawoi hak stang tikai ok salaidi dibetta khai dike neke YouTube rogo tawala laidi abo musanya sini samajo abo hai rok yawoi kaham message rina ni chaitok di ei kaham tongna ni chaitok di ta hokte buksong agette kesa jetabo Delhi wo BJP sarkar rok Aam Aadmi Party Kejriwal no ya jelo dalaika aborun tui tini soroko ka jamlai tongo belai kheno oba lunglai oi 144 rok nangjak ajaga tabuk belai kheno uye buye kunglai jak bororok tamongnai abo sia BJP sarkar rok boromni sarkar rok phangya kai oba haikeno khorsa kai jelo dai tongo kobangmano CBI ED thepawoi jelo damani nugui tongo nini Hemant Soren noi nini Jharkhand chief minister nobudakha aboni sigang tebo nini Aam Aadmi Party ni Kejriwal ni dol upamukhyamantri duty chief no dajak are ni sangsad MP no dajak age tabuk target borok praisa panjabo bu Kejriwal ni no sarkar panjabo Aam Aadmi Party ni sarkar no arobo borok target na hatong age BJP rok kai tabuk je sarkar borong digi support khaya a sarkar no jelo danani obo haikai tabuk ni borong je ekta rajniti ষড়যন্ত্র নীতি laika tahukte buksong norok सब समय नो रक लगेरी तंगदि Dipok Entertainment YouTube channel no support खाइदि तै जे दिल्ली नि एबो गोबांमा खबर रक सबायkai नरना आं साप्लायनाय रक उचास खाइनायदि दिल्ली वता मुंगि तंग गोबांमा ताबु सुप्रीम कोर्ट रक केस चलि तंग आबो तुयै CM नो से जेलो दाव हुंकाय वाना मा सिंसा चलि तंग हकते बुक्स अबो आं तामसा सिनाय सरकार थांनानि बागै तामो या तामो खाइलाय belai wana masing sa tahuk te buksong norok nai tongdi chaya karoi Dipok Entertainment YouTube channel no puilan chimi paithak jora script khayawoi nayoi o video no share khaidi tei nini login ta hor no phungnan khaidi tei chini Tripura o to anani kari kha BJP rok belai ken hamja kana buba gara no logiri man bagoi puni bagoi wana tai kuroi atar haste rogo belai kha wana jak BJP rok
abo no tamungnai te no update di tongai norok soya karui ani channel no nai tongani tapok di asuk jrat no jotono no khulumbai ka ambai